biskupem Mieczysławem, prosiuszczonym biskupem Leonem, drugi braty świeczennik i otci, drugi sestry i wsi świecki pracowniki kurii, karitasu i wsi, kto służy w tym mieście. Niechaj Gospodź obdaruje nas wszystkich mirom. Сьогодні, коли ми зібрались разом в цій нашій куріальній каплиці, щоб дякувати Богові за 15-річне служіння архієпископа Мєчислава, Господь також в це свято блаженного Якова Стрепи, нашого покровителя, нашої львівської архідієцезії, дає нам конкретне слово про доброго пастиря з Євангелія від Йоанна. І варто, щоб ми на початку, власне, цього розважання побачили те, що говорить нам Слово, який є цей добрий пастир. Пастир, який віддає своє життя. І це є дуже важливе сьогодні, щоб пастир, чи це є пастир дієцезії, чи це є священник в парафії, чи це будь-яке служіння, яке звершується, в ім'я Господнє, воно закладає, що ми втрачаємо своє життя. І думаю, що сьогодні, коли дякуємо за 15 років життя і служіння в архідіецезії Львівській митрополита Мєчислава, ми бачимо це віддавання життя. Щоб краще побачити, яким чином, це також можна подивитися на сьогодні на нашого покровителя Блаженного Якова. Блаженний Яків прийшов служити тут, як архієпископ до Львівської архідієцезії після архієпископа Хавицького Бернарда. Щоб перевести таку паралель до сучасності, то можемо побачити, що архієпископ Мєчислав прийшов служити після відродження церкви, після падіння Радянського Союзу, після кардинала Мар'яна Яворського. Бачимо, якби теж таку паралель, яку Боже провидіння створює. Навіть ніхто би собі не міг так запланувати, але, власне, таким чином Господь веде, і таким чином Господь керує своєю церквою, і таким чином теж проявляє свою славу. Якщо дивимось на Блаженного Якова, він як францисканець, який прийшов і знав цю архідіецезію, зустрівся не відразу з великим зрозумінням чи прийняттям, мав свої трудності. Знаємо з історії, що навіть в Галичі не був прийнятий. І це якось ще більше вплинуло на його життя, що він почав ще ревніше впроваджувати в цілій архідіецезії такий дуже глибокий культ насамперед духовного життя. Це саме ми бачимо теж і зараз в нашій дієцезії, що будуються нові храми, будуються нові осередки, будуються різні монастирі чи місця для бездомних людей, чи самотніх жінок, чи зараз навіть період війни, бачимо цю відкритість нашої дієцезії на тих, які залишилися без даху над головою. Бачимо ці паралелі, які збуваються, які показують, що Бог діє в нас і через нас, в наш час. І це, думаю, що дуже важливе. Але що цікаве є в житті Блаженного Якова і що теж ми можемо побачити зараз в нашій архідіецезії? Блаженний Яков дуже міцний акцент ставив на культ Євхаристії. І це, думаю, що є сьогодні дуже потрібне. Яків бачив, що народ, який був йому вірений церквою, потребує глибших стосунків з Богом. І тому і була з його сторони дуже велике старання про те, щоб ця Євхаристія звершувалася для людей, щоб були процесії, щоб була адорація, щоб було на цей момент дуже рідкісним богослужінням. І це ми сьогодні теж і бачимо в нас. Є багато різних нагод культу Євхаристії, чи процесії, чи адорації пресвятих дарів, чи навіть храми, які будуються, які мають насамперед одну мету, щоб люди мали де молитися, щоб мали місце. В нашій архідіецезі дуже багато зруйнованих храмів, дуже багато понищених внаслідок радянської влади. І дуже часто треба або відбудовувати, або ремонтувати, або повністю наново все створювати так, щоб цей народ вірений, про який піклується добрий пастир, мав місце, мав, так можна сказати, дах над головою, щоб звершувати це найголовніше таїнство, яким є в Євхаристія, в якому ми також зараз беремо участь.
Drugim takim elementem w życiu błogosławionego Jakuba to był kult do Matki Najświętszej. I to też widoczne było, że Jakub kochał Maryję i starał się tą miłość przekazać tym, którzy zostali mu wierzeni. Dlatego bardzo mocno troszczył się o to, aby w Lwowskiej archidiecezji było jak najwięcej sanktuariów maryjnych, aby był odmawiany różaniec, aby były nabożeństwa. I te maryjne nabożeństwa, one też miały konkretny cel. Były różne czasy, czasy epidemii, czasy różnych niebezpieczeństw, tak jak teraz mamy. I mieliśmy epidemię, mamy teraz wojnę. I błogosławiony Jakub bardzo konkretnie kierował diecezją tak, aby archidiecezja i wierni archidiecezji zawierzali się Maryi. Dzisiaj, jeśli popatrzymy na naszą archidiecezję, naprawdę mamy bardzo dużo sanktuariów. Czasami nawet jest ciężko wybrać, żebyśmy na przykład w tym samym czasie byli na fatimskim nabożeństwie, bo są tak liczne te sanktuaria, ale to świadczy tylko o jednym, że rzeczywiście jest potrzeba tego kultu i rzeczywiście ten kult jest realizowany. Czy tutaj, czy w Galicji, czy na Bukowinie, czy w innych zakątkach naszej archidiecezji widzimy, że kiedy są jakiekolwiek nabożeństwa maryjne, bardzo dużo ludzi i wiernych uczestniczy w nich. Jest to też pewna miłość, która została przekazana przez pasterza, przez księdza arcybiskupa i kapłanom, i osobom zakonnym, ale też przede wszystkim i wiernym. Dlatego te pewne cechy, które od początku Bóg wprowadził tutaj na tej ziemi, są dalej kontynuowane. Myślę, że to jest wielkim darem dla nas, że my w tym wszystkim uczestniczymy i że w pewien sposób też jesteśmy narzędziem, które Bóg wykorzystuje, aby ten kult Eucharystii i kult Matki Najświętszej był rzeczywiście spełniony i spełniony właśnie w taki sposób. Dzisiaj, kiedy dziękujemy Bogu za posługę księdza arcybiskupa tutaj w archidiecezji, czynimy to też w sobotę. Jest to dzień, który jest poświęcony Najświętszej Marii Pannie. Czyli z jednej strony mamy święto błogosławionego Jakuba, a z drugiej strony też jak zawsze w sobotę czcimy Matkę Najświętszą. Dlatego właśnie jesteśmy świadkami takiego historycznego wydarzenia. Za chwilę ksiądz arcybiskup jako taki hołd wdzięczności za swoje życie, za swoją posługę, za to wszystko, co Bóg dokonał przez niego tutaj dla Kościoła w Lwowskiej archidiecezji, uczyni, dokona koronacji tego obrazu, którego jesteśmy tutaj świadkami. Ten obraz jest bardzo przemawiający. My akurat, którzy tutaj w kurii czy mieszkamy, czy pracujemy, go codziennie adorujemy i ten obraz myślę, że jest dzisiaj, szczególnie dzisiaj przemawiający, bo pokazuje niepokalaną, która tak naprawdę pokonuje największego wroga naszego zbawienia, czyli szatana. I dzisiaj to zagrożenie szatana jest bardzo duże, dlatego potrzebujemy jej wsparcia, potrzebujemy jej pomocy, ale też i chcemy jej dziękować. Chcemy też, aby ona, ta, która się o nas troszczy, ta, która ma nas pod swą obroną, aby też była w taki sposób widoczny, wynagrodzona za to wszystko, co dla nas czyni. Dlatego ta koronacja, w której za chwilę będziemy uczestniczyć, jest też takim dla nas wielkim przywilejem, że możemy uczestniczyć razem z księdzem arcybiskupem w tym wszystkim, co Bóg dokonuje w nim i przez niego, ale też i w jakiś sposób taki widoczny odwdzięczyć się Maryi za to wszystko, co dzisiaj doświadczamy za jej wstawiennictwem. Matka Boża tutaj, szczególnie we Lwowie i w Lwowskiej archidiecezji, jest czczona jako łaskawa. I ten obraz, który mamy w naszej katedrze, który ma wartość i duchową, i historyczną, ale też pokazuje ten szczególny taki charyzmat Maryi, że jest łaskawa, że ta, która te łaski wyprasza dla każdego, kto do niej przychodzi. Dlatego, księże arcybiskupie, dziękujemy Bogu dzisiaj i Maryi, i błogosławionemu Jakubowi, naszemu patronowi, Twojemu patronowi, bo tak Bóg poprowadził, że właśnie to właśnie w Jego święto Bóg Cię wprowadził na stolicę Lwowskiej archidiecezji, ale też i prosimy właśnie tego wstawiennictwa i Bożego błogosławieństwa dla Ciebie na dalszą Twą posługę,
ale też i prosimy, aby Maryja, ta, która jest łaskawa, była zawsze do Ciebie łaskawa i tymi łaskami Cię obdarzała, a błogosławiony Jakub, który od początku Ci towarzyszy i za którego też takim charyzmatem też i podążasz, aby dalej był dla Ciebie taką podporą i też wypraszał Ci potrzebne łaski. Amen.